chyawm ma manaw manang ni yawng hpe kabu gara hkap tau la ga ai. Ndai hkye ten kaw na, dai ni na hpawng lamang hpe hpang sa wa na re. Dai ni na hpawng lamang hpe ngai Tingring Mung Ja kaw na woi awn lit lang mat na re. Shawng nnan, dai ni na hpawng lamang hpe shawng hti shana dan mat na nngai. Lamang mahkyen langai hku nna hpawng hpaw akyu hpyi na, lamang mahkyen lahkawng hta shakawn mahkawn hkawn na hten re. Lamang mahkyen masum hku nna hkalum ga hte shate shaga ai hpe re galaw mat na re ai. Lamang mahkyen mali hta group song hkawn na re ai. Lamang mahkyen manga hta Karai mungga rai na re ai. Lamang mahkyen kru hku nna, dai ni awng lu sai jawng wa ni hpe lanma shagrau ai hte kumhpa shagrau ai hte rai na re ai. Lamang mahkyen sanit hku nna, chyeju dum ga hpe tsun na hten re ai. Lamang mahkyen matsat hku nna, shagrau mahkawn hte hkawn mat na hkye hten re ai. Lamang mahkyen jahku hku nna, dai ni awng lu sai jawng wa ni a sakse hkam ai lamang rai na re ai. Lamang mahkyen 10 hku nna, hkum tsup akyu hpyi ai hte, shana ra ai lam ni hpe shana mat na hkye hten re ai. Dai ni na hpawng lamang hpe hpang sa wa na matu, sara nu kaba ni hte jawng ma ni yawng, ndai hpawng lamang de du shang wa na matu, saw shaga dat nngai law. Hpyi ai hpe woi awn lit la ya na matu, Reverend Lachyung Hpawng Hpawng hpe hkungga let saw shaga dat nngai law. Nsi College a kru lang ngu na BME jawng dat ai graduation lamang hpe ya ndai ten hkying kaw na anhte hpang sa wa na re. Anhte jau hpawng de shakawn kungdawn ai lam, shagrau sha-a ai lam, nang wa jaw ya ai hpaji hte myu hte mungdan hpe gawgap lu na matu, masing masa jahkrat let gawgap ai hte maren, dai ni let nang kru lang ngu na, jawng yu nhtoi hpe mung ndai zawn rai nga, timung wa ni, kamsham ai sape hpung sha ni, hpaji ningshawng hpung a, anhte komiti ni, lam gun ni, rau sha jawng hpawng de nna, Madu a mying ningsang hpe shakawn kungdawn let, hpaji a npawt Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, rau sha jawng hpawng de nna, Madu man e nawku daw jau let, shagrau ai lam, nang wa hpung shingkang arawng sadang hpe shagrau tsaw ai lam, jawng hpawng de lam hpang wa na re. Dai ni du nna anhte myit mang ai, sakse hkam ai, shagrau sha-a ai lam, yawng a ntsa, nang wa hpang re, ndai hpawng hpang kaw na nu re ten du hkra, Chyoi pra Wenyi a hkuhkang lam woi chyeju hpring tsup kau ga. Hpa rai nhpang shi yang, dai Madu Yesu mying ningsang dang kyu hpyi ap nawng let, hpang sa wa na ga ai, sumsing ngu na hte wa e. Amen. Ndai hkying htim hta gaw, shakawn kungdawn 592 hpe anhte yawng lusat let hkrum shakawn ya. Lamang hpyen masum hku nna, nsi a amu madu rai nga ai Sara kaba Zinghtun Hku Shawng kaw na, kalum ga hte shachyen shaga ai hpe woi awn galaw mat na hkying ten rai nga law. Yawng hkra ma lu ai shani rai u ga, ngu na shawng hkrum mayu nngai law, yawng hpe kabu gara hkap tau la ai. Dai ni na htawn ai mayak ni loi loi nga rai timung, anhte makau grup yin hta n pyaw n mawn ai rai timung, madat yang tsang na zawn nga, hkrit na zawn nga, ten ni hta rai timung, jawng yu lu hkra, lahkawng ning tup jawng lung hpaji, sharin la na hpaw hpang jaw ya ai Karai Kasang hpe nachying chyeju dum ai hku re, yawng hkra Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn ga. Ya dai ni, Nsi Hpanji Ningshawng Hpung a nambat 6 lang ngu na, jawng yu poi, DME ngu ai Diploma in Business Management and English Diploma jawng yu hpawng hta, lu sa wa ai sumtsaw sumtsan de na, tsawra hkungga ai jawng ma kanu kawa ni, tsaw shaga da ai manam ni, jinghku jingyu ni yawng hpe anhte Nsi Hpaji Ningshawng Hpung a malai kabu gara hkap hkalum la ga ai, ngu nna tsun mayu ai. Hkap hkalum la lam hta dingra lam nga yang mung, chye na ya myit. Bai nna, jawng ma ni, ya dai ni jawng yu wa lu hkra, shinggyim na ja gumhpraw n-gun atsam hte, myit hte myit n-gun jaw ai hku nna mung, hkyu hpyi ya ai hku nna mung, tsawra hkungga ai kanu kawa ni, agyin jinghku ni, karum madi shadaw la ai majaw mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ya jawng ma ni hpe mung chyeju dum mayu ai. Anhte jawng ma ni lahkawng ning tup e, tinang sharin la ang ai, hkaja la ang ai mahte machyang hpaji ni hpe, sharin sara ni, woi awn ai ni a ga madat let, angwi apyaw sha, yawng hkra awng la lu sai hku re. Shadawn shadang da ai, shadawn jin nna, hpring tsup sai hte maren, dai ni gaw nambat 6 lang ngu na jawng yu poi, anhte galaw lu ai lam rai sai. Shakut shajak ya ai jawng ma, shayi shadang sha ni yawng hpe mung kabu chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Rai na, dai ni, wa za wa kaw na sa du karum ya ai jawng ma, GED jawng ma ni hpe mung chyeju dum ai, tsaw shaga da hkrum ai, sumtsaw sumtsan de na, myit su ni, kanu kawa ni yawng hpe chyeju dum ai ngu nna tsun mayu ai grau nna, grai san san kaw nna du sa ai ni lawm ai ngu hpe ngai chye lu hku rai nga ai, ngu yin lam gaw grai yak ai. Madat dat yang lam kaw lai lung wa na zawn pyi n nga, lai sa wa na zawn pyi n nga ni lawm ai hku rai nga, rai timung, nanhte a tinang kashu kasha ni a jawng yu hpawng kaw e wa du shang lawm, n-gun jaw shagrau ya ai gaw, manu mana, manu dan ai lam re, grau na manmaw, ba hpa, dingsing, sengke hte lung wa rai nga lam grai yak ai. Dai hte maren kaga kaw na ni mung grai law hkra du ai, dai yawng hpe kabu gara hkap tau la ai, chyeju dum ai, ngu na tsun yu hku re. Rai jang, ya ten hta anhte ndai jawng kaw e laika sharin lai wa ai ni, ndai jawng hte seng nna, up hkang garan preng ya nga ai sara kaba ni, sara num kaba ni, wa jawng ni hpe shachyen ya mayu ai. Nambat langai hku na gaw, Sara Doctor Shepa, Sara Doctor Shepa, anhte Nsi Hpaji Ningshawng Hpung a Deputy Director re, jawng ma ni hpe mung sharin ya ai sara re ngu nna shachyen ya mayu ai. Bai langai gaw, Wa Jau Gaw Lu Yung Wa, Reverend Doctor Father Gaw Lu Yung Wa re, anhte Nsi Hpaji Ningshawng Hpung, Amyu Sha Hpaji Masa Woi Awn Komiti a ningtau ningbaw lahkawng re ngu nna shachyen ya mayu ai. Nsi Hpaji Ningshawng Hpung, Amyu Sha Hpaji Masa Woi Awn Komiti hpe marai 91 hta anhte hpaw da ai. 2013 ning kaw nna dai ni du hkra, anhte ndai amyu sha hpaji lam yan hpe shakut nga ga ai. Npawt nhpang hpaji hte taksu hpaji lahkawng yan hpe dawng shakut lawm nga ai wuhpung hkawng re ngu nna ma tsun dan mayu ai. Sara Wahtung Hkawng Lum, Sara Wahtung Hkawng Lum gaw ya dai ni jawng yu wa na jawng ma ni a program byin department, dai kaw na department HE manager re ai. Anhte Myen mung asuya na gaw ndai BE ngu education hte master ngut ai, dai hpang e shi maigan de hpaji hpung jat ai lam ni mung la rai na ya, wa daw jau nga lam re ai, ngu na shachyen ya mayu ai. Sara num Hpu Tsawng, Sara num Makaw Hpu Tsawng gaw ya, dai ni jawng yu wa na jawng ma ni a jawng up sara num kaba re ngu na shachyen ya mayu ai. Anhte rung gaw, shaning na na daw jau sai, maigan gaw MBA sala bai wa rai na ya jawng up galaw nga re ngu na shachyen ya mayu hku re. Sara Reverend Lachyung Hkawng Hkawng, anhte Waimaw ginwang Bawng Ring dap kaw shaning na na daw jau sai ya gaw, anhte Waimaw mare hpung a hpung up sara re, anhte Nsi kaw gaw galoi mung, sharin ai kaw mung, ndai curriculum galaw ai kaw mung, galoi mung shang lawm, shakut shajak ya nga ai sara re ngu nna shachyen ya mayu ai, chyeju kaba sai. Sarama kaba Doctor K. Roi Ja, chyeju dum, anhte Sarama kaba Doctor K. Roi Ja re ai, anhte Manau Wang kaw, anhte ndai Kachin Dictionary Committee ngu na hpaw na, rung hpaw na, dai kaw dictionary hpe galaw nga ga ai. Sarama kaba gaw dai kaw na amu madu kaba re. Shi woi awn na ya anhte dictionary i Jinghpaw ni lang na, Wunpawng sha ni dictionary lahkawng ngut sai. Nambat langai lang gaw seventh edition Oxford hpe anhte jahkum tsup na Jinghpaw hku ga gale ai, Jinghpaw Myen English, dai shaloi 500 anhte dip shapraw sai, jawng sara shagu de dip shapra da sai. Ya nambat lahkawng lang hku na gaw ninth edition hpe, Jinghpaw Myen English anhte ka nna ye laika buk kaba di nna 2000 dip shapraw da sai. Dai hpe mung ra ai ni kadai mung mai mari la ai, mun kru mun kru sha re, anhte arang hte sha dut ya re i, amyat hpyi mung n lawm ai. Kaja wa nan dai hpe la ga nga yang sen hku dan ai re i, rai timung, anhte gaw ma ang ai hte hpe sha la na dut ya hku re, sa du lawm ya Sarama kaba hpe chyeju dum sai. Sarama Lahtaw Roi Awng, anhte Nsi Hpaji Ningshawng Hpung a admin hte HR manager re, shi gaw England kaw hpaji sa hkaja, bungmani hkan bungli galaw rai na ya gaw, amyu sha lam yan hta daw jau na nga na i, Nsi kaw shaning ram ram na hkra daw jau wa sai re, chyeju kaba sai. Sarama kaba Hpai Ja Nan, anhte asuya hpaji magam dap kaw, ndai ပြည်နယ်စစ်ဆေးရေးမှူး du hkra, i ပြည်နယ် madang du hkra magam gun, retire la rai na ya wa, anhte gaw kun hting kun na, myi nan hpang ai kaw na dai ni du hkra daw jau lawm nga Sarama wa re, chyeju kaba sai. Sarama Ji Awng, anhte shawng a jeyawng gaw, mi gaw Higher Education Manager re i ndai, anhte BME jawng a, jawng grup rai nga, dai kaw na ya gaw, BE Program Manager ngu ai npawt hpang hpaji yawng ya, dai ni anhte karum ya nga jawng 47 nga ai. Dai yawng myu sha jawng 47 hpe, gara hku karum ya na, gara hku galaw ya na, ngu hpe, woi awn nga sha ma pa re ngu na tsun dan mayu ai, chyeju kaba sai. Shanum Ying Nam i, anhte Shanum Ying Nam re ai. Shi gaw ndai jawng wa ni hpe finance i, ja gumhpraw hpe gara hku hparan hpreng na, ja gumhpraw hpe gara hku jai lang na, gara ja gumhpraw hpe gara hku law wa hkra galaw na, gara hku up hkang hparan hpreng na, ngu hpe sharin ya sara ma pa re ngu na jen ya mayu ai, chyeju kaba sai. Shanum Kuga Seng Ja, anhte BE program manager gaw, BE program gaw, ndai lawu tsang hte lapran tsang ngu lahkawng nga, ndai lapran tsang a jawng up re ai, i, dai kaw ngut jang, dai curriculum, anhte dai ni myu sha ni lang na matu, sharin matsun, lap chyoi hpe mung woi galaw ya nga ai, sara ma re ngu na jen ya mayu ai, chyeju kaba sai. Shanum Seng Hkawn, Nhpung Seng Hkawn re ai, shi gaw Dip ED ngu anhte lai sai, shadang hpawng sung gaw re ai, ngai dum re gaw anhte jawng yu sai, diploma, education diploma hte jawng yu ai, dai jawng nga, jawng up re i, anhte nsi gaw shaning na na, magam gun ai, shakut shaja nga ai shanum re ngu na jen ya mayu ai. Shanum Law Ja Mun Mai, BME ni a sara shanum i, sharin sara shanum re ai ngu na jen ya mayu ai, chyeju kaba sai. Shanum Lahpai Ja Htoi re ai, amyu masum galaw i sharin ai maga de mung galaw ai ngu jang, ndai sharin lap chyoi hpe, gin shalat ai maga ma, shang lawm ai re ai, ngu i, grau nna gaw ndai npawt hpang sharin sara shanum ni hpe shalat ai kaw n-gun dat ai re. Rai gaw, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Dai ni nna zawn rai sa du shang lawm ya ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Mungga hte shachyen shaga ai lam hpe woi awn mat ai sara pa hpe grai chyeju kaba sai hku re ai. Ndai hkying ten hta gaw, seven batch BME jawng ma ni hku na group song hte shaman na hkying ten re, seven batch jawng ma ni hpe, ma hte sa shaga dat ai law. Komiti a ningbaw malai lahkawng rai nga ai, Reverend Father Doctor Joseph Kawlu Yung Wa hpe hkungga let saw shaga dat nngai law. Ulak ni na, jau, jau, jau. Ngai de grai hkau ai. Nta de hpung sep nna, hpung shaga, hpung sep nna, hpung shaga nna, dai wa na ahci di dai ma, ma ji hpe shakram, "Good morning." Dai wa, dai wa, "A lu ai madat rai u ga?" Dai ma, dai ma, jaw dan nga wa sai hku. Kadwi hpe san mi yang gaw, ahku yan kana gaw, amyu sha gaw, jawng lu taw ai. Nga dai gaw, hpang ning jan sum ning han gaw, sum ning hku hkring shi ai. Dai mung, ahku yan kana, jawng kaw na wa, yang shana de, yang kasup ai shaloi, kanau hpe sharin yang, ngai gaw, myen ni ning nga i, bu san san, "Good morning," maigan ga shaga hte, shi sha law ma kasha ni bai sharin ai, a lu ai madat rai u ga, a ja ma ga. Ya gaw, ya mungga, ya mungga ngan jaw ai, yak yak na lu. Shawng nnan, anhte a matu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Dai zawn, anhte a kashu kasha ni kaw na nhtawm ni hpe, tsun kasa, anhte a ga, ga i, ga tang ga tsun kasa hte seng nna, gara hku hpang zing na, gara maren na ngu ai, business management hpe seng nna, diploma jan ma jaw na, ndai anhte a hpawng hpe lu na ten jaw ya majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai anhte hpe tsawra sharawng myit hte lum nna shaga jaw ai, Leon, Leon, Labu Hpung, Buga Hpung hpe mung chyeju dum ai, seng hpang ai, Leon hpe chyeju dum ai. Dai mungga nga timung, ngai chyum laika hti sai ai gaw, dai hpe htawng ai gaw, Karai Kasang shaga ai majaw, Yesu tsun ai, nye a mying hpe gang nna, nanhte lahkawng masum hprawng ai shara gaw, ngai n lu nga ai ga. Hkrak hkrak hkrak, ninghkring ni dung ai shara, anhte wenyi myit mu yang gaw, sumwi hpe n wang nga gaw, Mawshe a ntsa e Karai Kasang jaw da ai, chyoi pra wenyi, shi a salang marai 72 a ntsa de garan jaw dat ai, sumwi zun ai lam wang. Anhte shawa masha ni grau nna jawng wa ai, dai ni, Jama Maulana graduates, Jama Maulana anhte kashu kasha ni, ya de na shanhte gaw, hpaji nnan lu la ai rai majaw, wenyi a kumhpa hpe palak mi, business management ngu ai, wenyi a kumhpa palak mi hpe lu la ai. Dai majaw shanhte a nba palawng ni gaw, myihtoi palawng zawn zawn san ai, ngai na myihtoi ni gara hku nba gali hku n chye, nanhte na ga na hten, myihtoi Elia gaw, Elisha ngu ai wa hpe, myihtoi hku na shaga la na re shaloi, shi lu ai myihtoi nba hpe, dai Elisha wa gaw, na htai htai taw ai la, shi kahpa ntsa gaw, shi nba shi hku taw ai nba hpe bai mara ya ai. Dai hte hpaw nna, Elisha gaw wenyi kumhpa lu la sai gaw rai nga. Dai hpaw, anhte kashu kasha ni, Jama gup ai kumla hpe hkum tawn ai, anhte kashu kasha ni, chyoi pra wenyi anhte kaw nga ai hku hpe, nga ra, anhte gaw kaga hte, kaga hpan hte n mu ai Hkristan ni rai majaw i. Anhte kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hpe, tinang a amyu ga hte, mungkan hpaji, hpungtang hpaji ni hpe sharin la lu na matu, n-gun jaw ya ai lam madun ya ai. Ndai gaw nanhte anhte hpung sha ni hpe Karai Kasang e myit shahtoi ya majaw, byin wa re ngu hpe dum ra ai. Madu Yesu tsun ai, nye Wa e myit shahtoi ya sha n rai yang, kadai mung ngai hpang de n sa lu ai. Dai gaw, nye na sara wa hpe gaw tsun dan sai, mana de she ngai gaw lawan sa wa rit ahkyak ai, nga nna shi ga shana. Dai mung hpawng, dai mung nga, dai mung jan lu la ma na nga, ngai gaw chang ma machyi. Dai majaw gaw, hpe taw dat yang ma dai, hpang sharin gaw, dai ga wenyi re, hpawt de na wenyi dai gaw ahkyak ai, nanhte hpang de taw dat kau, nang de hpang sa na hpe taw dat kau. Ndai hku na, anhte hta e chyoi pra ai wenyi, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi, Madu Yesu a chyoi pra ai wenyi, shamu shamawt nga ngu hpe, dai ni na aten hta anhte grau nna dum chye ai, hkam la ra ai. Ya Yesu a kaw, director kaw na, tsun ai kaw lawm ai i, n pyaw ai le. Na, ndai taw a taw sa, galaw ya ai, salang langai mi hpe sa hkrum let jahta jai, hkyan lahkawng da, hkyan lahkawng, grai shalai yang grai shara n kaw sa wa she, ndai kaw na mawdaw hte htaw sa wa, wunang lu jang seng de bai, tam la nna, daru du hkra sa ya, daru kaw na wora de rap jang she, wora kaw na bai htaw ai. Dai hku na lahka taw, lahka taw nga yang she, kaning rai na, gara hku rai kun n chye, machyu la ni pyen wa i, kan pawng kan, kan pawng nga na, moi si wa majaw, lamu she dat ai na hprawng ai. Rai nme, yai rai rai wa ai. Chang n pyaw ai. Ya ten hta gaw shiga, na ai shiga, kabu hpa shiga, anhte n na ai. Hkrit tsang na, yawn na, myit ru na, ndai zawn re sha, anhte na mu ai na. Ya, lam lahkawng e, lam lahkawng. Ga baw gaw, Karai Kasang jaw ai sutgan hpe gawn hkang jatsawm jahtap ga, ngu nna ga baw masat yu ai. Ndai hpe myi shadaw na matu, langai gaw, Eden sum. Karai Kasang gaw grai tsawm htap hkra, ra n rawng hkra, n wa du sat nmen, u, hpashi hpawang, grai tsawm htap, an lajang da nhtawm, Adam hte Ewa kaw hpang da ya ai. Rai timung, shan dai Eden sum hpe shaman kau ai, hpa majaw, tinang a myit shadang ai, tingkyeng myit rawng ai, manang wa hpe mara mu ai, manang wa hpe manawn ai, dai hpe shan hkap la kau ai majaw, Eden sum kaw nna gaw grau hkrum ai. Chyum laika kaw ka da ai gaw, lapu e masu jaw ai majaw, Satan e masu jaw ai majaw, sum ka-ang na hkum sha yaw ngu ai, sum ka-ang na hpun kaw na namsi hpe di sha kau hkrup ai majaw, rai dai gaw, tinang a myit shadang ai re, salum, tinang a kraw lawang, tinang a myit masin ra sharawng ai hpe chyu hkan shadik kau ai majaw, shan asak shamat kau ai. Mana maga pyaw ai Paradisu ngu ai Eden sum hpe shamat kau ai. Dai langai. Lahkawng gaw, Madu Yesu tsun ai ga shadawn. Yesu tsun ai, lauban langai mi gaw da, shiga amyu myu na ai ga, shi a kunhting gaw manager hte seng nna, shiga amyu myu na jaw shaga la ai. Bai. Ya, ngai nang hte seng na, shiga amyu myu nga na taw nga ai. Dai lam jaw, ngai na jahpan madun dan yu re, sut masa jahpan madun dan yu re. Shaloi gaw kyin sai gaw, anhte yawng chye ai, shi gara hku law, hkawlan man hka kap ai wa hpe shaga la ai, nang nye madu hpe hka gade kap ai rai? Wopung hkying mi, dang hkying mi hku ga, dang hkying mi kap ai rai? Oke, mai, mai, dai na na, chyarang kaw ga u, matsat sa na ga u, hpawng sa shi u. Sau, hka kap ai wa hpe shaga la, ya, anhte pyi hpe tsun lu ai, sau, nang gade kap ai rai? Chyoi latsa hka kap ai rai? Hpan, hpan, hpan. 50 ngu na chyarang kaw ga u. Shi madu a sutgan hpe, shi kunhting wa maw sha la e, maw sha. Adu Madu Yesu tsun ai gaw, wenyi hte seng nna tsun ai lam rai nga ai, dai gaw anhte shawng nnan kaw hpang gaw, dinghta ga na anhte lang ai mungkan a sutgan ni hpe sumsing mungdan, Karai Kasang a mungdan a matu alu jaw ai, sha ni hpe karum ntum jaw ai, dai hkan lang nna, akyu tam mu, ngu nna tsun yu ai rai nga, lu dan bang na hkrum ai i? Rai timung, Madu Yesu tsun ai, mungkan masha ni gaw da, shanhte a sutgan ni hte seng nna, mungkan a lam ni hta dai zawn n ding n man ai galaw ma ai. Lam ma wa, Karai Kasang a kashu kasha ni mung, dai zawn lama shakut shaja hkra, n ding n pring ai hpe kasi la shangun ai wa n re u? N ding n pring ai hpe kasi la shangun ai n re, rai timung, shakut ai, hkungli hpe shakut ai, nyan, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai, machye machyang nyan hpaji hpe jai lang nna, Karai Kasang a hkum shingkang a matu, amyu sha shakut ai rai yang gaw, ngu nna tsun. Nang dai lahkawng hte seng nna, nambat langai gaw, yawng a matu le, anhte madu wa ni gaw, nang gaw, janmau la ai ni, janmau la ai jawng wa ni htum hkra, anhte yu dat ai shaloi, anhte myit masin Karai Kasang seng ra ai, ngu ai hpe, ndai laika hku gaw, anhte Jinghpaw mungdaw hte, Wunpawng mungdan hte seng nna, anhte mungdan kaw arang bang da ai, maigan de na arang bang da ai ni a lam ka tawn ai, laika hku re ai. Foreign direct investment in Kachin State. Dai hpe sak kaba sai ni gaw, mu hten. Mu e, abu, sumla. Sumla na, sumla na. Dai gaw, htaw, jahpui mang na, mang na, ade, sumla. Anhte a htingbu mawa ni gaw, anhte Wunpawng mungdan kata de, gumhpraw arang law law da. That one, jahpui gaw na that one, jahpui i. Nang ma, htu ai a rai. Jaw ai. Salum mi hkra wa ai. Salum mi hkra wa ai. Ndai sala wa ni mu hten, ndai wa lu, nang hpe lam de na, mahkrai ntsa gaw nyet ga ai, hkri manyet. Mahkrai gaw na hkri manyet. Pyi galawng ma sai, chye ma sai. Mali hka din nna, hprang wan shaw na, Myen mung hpe e pyi jaw nna, maigan de law law du. Ngai kata nan chyum dan shi ya. Hpa baw hpun re? Ngai npu ni jaw, dai na man maw yu, man me yang, man yu ya. Yu dat yang, atsi tsi dat, ye masin yu. Ngai kaw na hkrat de rap, mawdaw ni hpan ni jawn na, de rap, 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 re shaloi hpan, dai sum hkan na summa, ga sau summa, dai hkan yawng ayai mat sai, yawng je ma, tsang ma sai, plastic. Nang hpe ngai darawk. Mawdaw lai wong. E shawng gaw mawdaw hpe lai sai na, dai ni gumlawng ai. Ika pye de wa ngai tsun dan tsun na, nanhte gawk chye law ma. Edin sun. Anhte a Edin sun. Jinghpaw buga, ngai shangai ai shara. Adi ngai shangai wa tawng gaw hpe, gade pyaw ai, nang sa du yu ri le. ကချင်ပြည်ကို လာပါ တကယ်ပျော်တယ်နော်။ ဟိုဘက်က မြန်မာတွေပဲ ရှိလိုက်။ ကချင်ပြည်ကို လာပါ ချစ်စမှန်တယ်နော်။ ဒီမှာနေကြတော့ ဘုံမွဲတယ်။ အဲ့ဒီက Nanhte a jan maw lu sai ni, anhte Wunpawng sha ni a tsup masa, ga masa shawng lam de sai na, nanhte shingran a hkawk mu da ai. Nye pa jaw shawng nna tsun ai gaw, myit masin sai ga ai gaw. Nanhte anhte a wa, Yehowa a magam bungli hta, ndai mungdan, ndai magam bungli gaw, nanhte hpe yu galaw sa na re ai. Kaw Cardinal, nanhte Myitkyina hpe gan yu taw ai, Cardinal gaw India kaw na wa nna, wa jau da. Anhte Myitkyina kaw na ramma ni tsang shi awng sai, dai majaw woi lu ai, English grai hkrak ai, ma marai 15 tam ya ai. Oh, India gaw, Don Bosco ngu ai jawng ni hpaw da ai, jawng dai gaw ai, 2000 ning sharin na ga, shawng na gaw shanhte lit la ya, hpang shani 2000 ning ngu na gaw, shinggan de bungli galaw nna, hpaji mung sharin mai sai. Shawng shaning lang ai hpe wa kau mai sai. 2000 ning ngut nna, hpaji jan wa hkup sai, nanhte zawn nna jan wa hkup sai nga jang, nang dai kaw bungli galaw mayu gaw, kaw masha ni gaw a la taw sai. Grai sharawng na zawn nga ai. Ngai gaw jau ginwang ni hpang de jau ni hpe, "Wa jau ni e, nanhte kaw na hpaji chye ai n ga e, 25 ning hte, 25 ning a lu nna," nga nga. Kai wan di yu gaw, English hpe byin ai, rai nna tsang shi awng ai, woi n lu tim tsang shi awng ai ma ni hpe shaga dat yu, kawan di u, hkaning jun shada sa sa na. Ya du hkra rai shi du. Jen dat ai. Jen dat ai. Anhte amyu sha ni, tau na anhte Catholic ni na mahtang hpe tsun dan ai gaw, machye machyang hpaji hpe shachyut ai hta, dai mahkawng ya ai, dai hku. Dai zawn, dai gaw na, dai zawn re lu ai, ngu gaw, Karai Kasang a re. Anhte a gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ga, Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hta, shi tsun ai gaw, hpyi mu, wa jawng ai rai, nye hte hpyi mu, ngu na tsun ga, grau nna, grau nna gaw, ahkyi hpa rat hte seng ai, chyoi pra ai wenyi a kumhpa hpe hpyi mu, wa n jaw ai n nga ai. Dai rai majaw, chyeju dum shakawn let, anhte Wunpawng sha ni hpe, ahkyi jaw de, tut nna, n sat ai, yu shatai, ahkyi hpa rat, sharin lu na, lam hpaw ya rit, ngu nna, hpyi ga, shada da mi hkrum myit ra, shada da tawn ba ai nna, grau hkum sa ga, ngu nna. Awng lu na jawng ma shayi shada sha ni hte, du sa ai kanu kawa ni, jawng ma galaw nang ni hpe, shawng lam ntsa mi yu na lam hte, n-gun jaw ga hpe, tsun ginlen ya ai. nga ai Reverend Father Doctor Gordon wa hpe grai chyeju kaba sai lu re. Lama magyen grup hku nna, dai ni awng lu na jawng ma shayi shadang sha ni hpe shagrau lamat jaw ai hte, shagrau kumhpa shagrau la na matu, HBME program coordinator rai nga ai Sara Lawm Mahkaw Pu Tsawm hpe hkungga lai saw shaga dat ai law. Ya na zawn aten jaw la ai hpe grai chyeju dum ai. Ya ten hta, 2023 ning, 2024 hpaji ladaw hta e, Business Management hte English Diploma Program, BME hta, awng pru mat sai jawng ma ni hpe, awng pru lamat hpe e, ndai ten hta shagrau mat na ga ai. Awng pru lamat hpe shagrau ya na matu, anhte a tsawra hkungga ai, Sara Wu Htung Hkaw Lung hpe saw lajin dat ga ai. Shayi Moring Seng Awn Hukpi. Shadang Sutjai Awng Loi Chye. Shadang Zau Sut Awng Hpung Lung Yang. Shadang Nodi Awng Mante Manmaw. Shadang Hten Myat Awng Aw Zau Myo Awng Hpa Pyin Hpakan. Shadang John Mungdan Awng Hkupin. Shadang Jaseng Awng Tatkawng Htoi San, Myitkyina. Shayi Htoi Ma Kai Bu Dinghkung Manmaw. Shayi Janu Hkying. Shadang manam Sunday tawng mai Dingsin Manmaw. Shayi jaseng mai Tatkung Htoi San Myitkyina. Shayi Nte Seng Mun Laiza. Shayi Sin Yu Seng Nan Sadumpa. Shadang Sinwa Naw Dingsin Manmaw. Shayi Jahtoi Pan Jangkawng Myitkyina. Shayi Htoi Pan Loi Je. Shayi Edi Seng Pan Dingga Manmaw. Shayi Lulu Ra Laiza. Shayi Seng Raw Hpung Lum Yang. Shadang Sukring La Hkumhmawng Hkahku Mung. Shayi Lulu Sam Dingsin Manmaw. Shadang Naw Seng Hpung Lung Yang. Shayi Nhkum Htu Seng Huping. Shadang Hkau Dut La Seng Sitaru Myitkyina. Shayi Zawng Sai Dingga Sama Ginwang. Shayi Sing San Sin Loi Je. Masa Jang Group, 2023, 2024 hpaji ladaw, shata 16, Sut Masa Hparang Hpren hte English hpaji, Diploma in Business Management and English, Dip BME hpe, Jawng Up Hkang Komiti kaw nna masat da ai sharin byin hpan ni, aten ladaw ni hte, tatut sawk hkrawk hkaja ra ai lam ni hpe, atsawm sha sharin achyin hkaja la shawut la yu sai. Ndai jawng ma marai 38 gaw, sharin sara sara num ni a madi shadaw ai hte, Jawng Up Hkang Komiti kaw nna jawng shayu na lam, 2024 September 13 ya shani galaw ai, Jawng Up Hkang Komiti zuphpawng kaw nna ahkaw ahkang jaw sai hte maren, Jawng Up Hkang Komiti a malai, ngai Jawng Up kaw nna Diploma janmau hpe shagrau dat ai. Ya ndai ahkying ten hta gaw, 2023, 2024 ning ngu ai daw lung ladaw hta e, lahkawng ning tup shakut shaja ai lam hta ningtawn kasi kumhpa lu ai jawng ma ni hpe shagrau mat na ten rai ga ai. Anhte hku na ndai BME gaw lahkawng ning tup lung ai gaw i, ndai jawng ma ni hpe yu nna, ndai ningtawn kasi hpe kumhpa hku na i award mali jaw ga ai, ngaw, nambat langai hku na gaw the most outstanding award rai ga ai, ngaw, dai gaw i ndai hkawng ning tup gaw yawng hta na i shara shagu, subject shagu gaw aman law dik ai wa hpe jaw ai rai ga ai, ngaw. Nambat lahkawng gaw language award rai ga ai nga, anhte gaw business ma, English ma lahkawng re ai majaw, English award hpe ma jaw ga ai, ngaw. Yang gaw ndai semester mali ting gaw i aman law dik dai mali hpe bawng nna, aman law dik ai wa hpe jaw ai ga rai nga ai. Nambat masum award gaw leadership award re ai, ndai gaw ndai jawng gaw i lahkawng ning tup shing nang sang gawk gaw shanhte ndai woi awn ai lam hta i hkrak dik ai wa, standing award hpe lu mat ai wa gaw, Shadang Jaseng Awng rai ga ai, Takung hte san na rai ga ai, hpa bai hpa bai lam ni rai ga ai. Sinum kaba hpe chyeju dum dik sai. Ya matut nna English Award hpe shagrau ya na matu, anhte a tsawra hkungga ai Sara num Nlaw Jamun Mai hpe saw lajin dat ga ai. Hpe lu mat ai wa gaw, Shadang John Mungdan Awng rai ga ai, Hkuti kaw na rai ga ai. Nambat masum hku nna Leadership Award hpe shagrau ya na matu, tsawra hkungga ai Sara Lajung Hkawng Hkawng hpe saw lajin dat ga ai. Leadership Award hpe lu mat ai wa gaw, Shisha AD Sengpan rai ga ai. Dingka Manmaw na rai ga ai. Chyeju kaba dik sai. Hpang jahtum award hpe shalai ya na matu, tsawra hkungga ai Sara num Myi Tung Ying Nang hpe lajin dat ga ai. Sanna Award hpe lu mat ai wa gaw, Shadang Shayi Zawng Sai rai ga ai. Dingka Sama Ginwang kaw na rai ga ai. Hkrai chyeju kaba sai. Ai mahkawn hpe i anhte hpe ga shalat ya ai, Shadang Lahtaw Du Hkawng hpe n law n la rai tim, kumhpa shalai mayu ga ai, chyeju hte hkap la ya rit. Hpang jahtum laksan kumhpa hku na gaw, shawoi shaning hkan e gaw n lawm ai, dai ni i laksan hku na jaw ai kumhpa rai ga ai, dai gaw, ndai jawng ma ni hpe i lahkawng ning tup, shanhte hpe ndai library gaw i laika hti shangun ai hta, laika jaw na ram i semester langai gaw laika buk 30 ngu yang dai gaw lu hti ai hpe, yawng ngut hkra lu hti i, nkau jawng ma ni gaw hti mi ra lam ni nga i, dai majaw dai laika buk yawng lu hti ai jawng ma wa hpe mu, kumhpa shagrau mayu ga ai, ngaw, ndai kumhpa hpe shalai ya na matu, anhte a tsawra hkungga ai, sara num kaba Lahkai Jan An hpe saw kaji dat ai. Ndai reading award hpe lu mat ai wa gaw, Shayi Sha Chyalu Hkawn rai ga ai. Kumhpa hpe hkap la ya na matu, kaji dat ga ai. Mahkyen sanit hku nna, dai ni awng lu sai jawng ma ni kaw na, chyeju dum ga hpe tsun ai na matu ahkying aten rai nga ai. Dai ni awng lu sai jawng ma ni kaw na, gawm malai hpe saw shaga dat nngai law. Shawng nnan, dang sha hpe e jawng ma yawng a gawm lai, chyeju dum ga jaw na hpang jaw ai, shaman ya ai Karai Kasang hpe shawng chyeju dum ga tsun yu nngai. Bai nna she ndai BME program hpe anhte myu sha na ni na matu baw ginlang da ya ai, Nsi Hpaji Ningshawng Hpung hte, jawng komiti ni, jawng hpe woi wan lawm ai sara num kaba ni hpe mung, hpe shagrau na chyeju dum ga tsun yu nngai. Dai ni, shadang sha, chyeju dum ga tsun ai hta mung e, lawng a amyu myu hku na tsun yu nngai. Shawng nnan gaw ndai BME hta sa sharin hkam la lahkawng ning tup e, ja gumhpraw hku na mung, myit gun atsam hku na mung, shadang sha hpe e myit, dai hku hpang na madi shadaw sha ai, shadang sha Dinghkai nu hte wa hpe mung, ndai sara nga gaw ting dai e, lu lawm gaw ting, dai sara na chyeju dum ga tsun yu nngai. Bai nna she ya, dai ni sa du ai e, ndai shadang sha manaw manang ni a kanu kawa, ginjahku hpu nang tam sha ni yawng hpe mung, yawng a gawm lai, sa du ai, sa du ya ai majaw, ndai hpe madi shadaw ya ai majaw, ndai sara na shanhte a gawm lai chyeju dum ai hpang tsun yu nngai. Nambat lahkawng hku na gaw, ndai hpaji sharin ladaw 2023 February 2 kaw nna i, dai ni 2024 September 26 du hkra, kaji htet nna, n rau ai lapran kaw na aten jaw ai anhte jawng ma ni hpe e chye mai chye ging ai, mungkan de di ai ga hpaji ni hpe sharin ginlang ya ai, sara num yawng hpe mung, dai sara ni gaw, dai sara kaw na chyeju dum ga lakap mi tsun yu nngai e. Bai nna she, anhte jawng ma ni, jawng kaw galaw ai, ndai research ni, shinggan hkan service hkan hta ni hta e, anhte chye mai chye ging ai, anhte hpe karum la ai, ndai hku anhte san ai ni hpe tsun dan tsun jahpra dan na, lam woi madun na ya ai, shingkang kaw na bungli madu ni yawng hpe mung, ndai sara kaw na e, chyeju dum ga tsun yu nngai law. Nambat masum hku na gaw, anhte jawng ma ni a shinglung lam hpe li la ya ai lam n myit hkra woi nga ai, makawp maga ai, lam sharin ya ai, palana wa nga ai, sara num ni, staff ni yawng hpe mung, ndai sara kaw na chyeju dum ga tsun yu nngai. Nambat mali hku na gaw, maigan dai ya Turkey de hpaji hpung jat hku na sa mat ai Sanung Hpawgan Jaw Seng San hpe mung e anhte ndai sara jawng ma yawng a gawm lai, ngai shadang sha hku na chyeju dum ga tsun yu nngai. Nambat manga hku na gaw, anhte hpe e hpu hku na mung, sara langai hku na mung, galoi mung lam, manang langai hku na mung lam madun ya ai, n-gun jaw ga tsun ai, sharin achyin ai, sharin achyin ya ai, sara Lahtaw Spring Dung hpe mung, chyeju dum ga tsun nngai, chyeju dum yu nngai, ya shi, na hpang kaw jaw nga gaw, shi a hpe jaw gaw ngu na re, ngu na gaw, kasi kahtet nna, pyaw ting yak ting, shadi langai sha rau jawm sha, sha rau hku hkau lai wa sai nlung nang ni yawng hpe mung ngai sang sha lu nna, ndai shara na chyeju dum ga tsun nga, tsun yu nngai. Bai nna she, anhte hkawng ni tup share hkam la tawn sai hpaji ni hpe mung e, ndai shara ya sharin ngu na tawn kau hta sai hku n re sha, anhte sharin hkam la ngu sai hpaji ni hpe mung, anhte a amyu sha lam yan hta, galaw daw jau sa wa let, anhte mungdan hpe gawgap sa wa let, jai la akyu shawan sa wa ga ngu ndai shara gaw, ndai saw jin let, sadang sha a chyeju dum ga tsun ai lam hpe ndai wa hpung din dat mayu nngai law. Lamang kyen matsat hku nna, ne, six batch jawng wa ni yet de i shagrau ai kaw ma lawm ai, six batch jawng wa ni ka shalat da ai mahkawn hpe, shakawn hkawn dan na matu six batch BME jawng wa ni hpe tsaw shaga dat nngai law. special guests and my beloved friends. Today, I want to tell you all, as a representative of CPAC BME student, that is how many do have changes because of joining this Business Management and English Diploma program. Firstly, we arrived this program in February 2023. At the time, we were innocent. We didn't know what the meaning of business management and how to use it. And we didn't understand how English is useful for us. We thought that English is just a subject that we had to learn. So we thought that it wasn't useful for us. So we start our new learning from the start. We had learned many subjects, principle of management, project cycle management, business management, financial management, research methodology, marketing, and civic education. For English, we had learned from pre-intermediate level to IELTS foundation. How lucky for us. That's why we haven't stopped our learning, although we were bored. We keep trying day by day. We value our time and our opportunities. And we not only try to learn new learning, but also we try to communicate with new friends and new people. And we try to know and understand how social skills were useful for us. We try to be what we wanted to be and what our school wanted us to be. We didn't always stop our learning, although we had to face flooding and climate change. Because that is what we need to do and what we should do. We think we have to try and learn more and more. Today, we harvest what we plant. We can serve our community and environment with our skills. We had learned a lot of subjects, although we had only 2 years. We are confident to work with different communities now. And we are confident to learn more and more. Finally, we promise that is, we are going to try to be ready for serving. So guys, let's be proud of ourselves because we did our best. Thank you very much. Lahkawng ning tup Shri Hkam La Sai, hpaji hku madu ni hpe sakse hpang tsun dan mat ai shanang sha hpe grai chyeju dum sai law. Lamang mahkyen shi hku nna anhte hpe hkrum tsup ai hku akyu hpyi woi awn la na matu, nsi a ningta hku madu rai nga ai, Doctor Sheba hpe mungga lai saw shaga dat nngai law. Hpaji byeng ya npawt asak hkrung nga ai hpan da madu Karai Kasang Wa e, dai ni gaw shanhte anhte kalang mung n du hpa yu ai ninghtoi ningnan rai nga ai law, asak hkrung lu ai, du dep lu ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai ni gaw, Nsi College a grup lang ngu na, jawng yu chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe e, anhte galaw nga ai lam rai nga ai law. 2023 ning, 2024 ning, lahkawng ning tup, yak hkak ging hput ai lam law law lapran kaw na, Karai Kasang gaw lam woi ai hte e, dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai, awng pru ai jawng ma ni hpe e, janmau jaw shagrau ai, Karai Kasang a chyeju hpe shagrau sha-a ai, akyu hpyi hpawng anhte galaw lu saga ai Karai Kasang a chyeju re law. Karai Kasang wa man de sit shang ai shaloi, anhte langai hpra a hkum n tsup ai mara ni hpyi nem ga ai. Matsan dum ai hte, raw dat ya rit ga. Tsawra ai Karai Kasang wa, ya dai ni, diploma janmau hpe e shagrau hkam la sai, anhte tsawra ai kanau kasha ni marai 38 tup hte, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, gat hkai ai hte maren, dan la na ra ai, nga ai lam hta, lahkawng ning tup, yak hkak ai lam amyu myu kata, dut dang ai lam law law kata, shanhte shagu shaja ai asi hpe dai ni gaw Karai Kasang a chyeju san san de sha hkam la lu sai lam rai nga ai gaw, Karai Kasang Wa e, diploma janmau hpe hkam la sai, anhte tsawra ai kanau kasha 38 tu matut nna hkawm sa wa na lagaw lahkam ni, hpaji hpung jan na masing ni, magam bungli shachyen shaja na masing ni, shawng lam mahkra Karai Kasang lata hta akyu hpyi a mawng ga ai law. Tsawra ai Karai Kasang gaw, dai ni shagrau sha-a akyu hpyi hpawng hta lam hku nna tinang a ahkying aten jaw let e, shang lawm nga ai, manam tau ai ni, sengke sin ai ni, majau hpala ni mahkra hte, madung hpung ni yawng hkra hte, cameraman ni, jak jum ya ai ni yawng hkra hte hpe chyeju dum nga ai hkum dingdek shagu hta, hkam kaja ngwi pyaw ai chyeju hkam nga lu u ga. မေတ္တာတော်ရှင် အဖဘုရားသခင်၊ NCA Training Center ဘေးကင်းလုံခြုံစွာဖြင့် လူငယ်မြောက်များစွာ ပညာရပ်များကို သင်ယူလေ့လာနိုင်ဖို့အတွက် လုံခြုံရေးပိုင်းသာမက အဖက်ဖက်ကနေ ကူညီပံ့ပိုးပေးတဲ့ ပလန 3 ရပ်ကွက်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးနဲ့တကွ ကော်မတီဝင်များ၊ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်များအားလုံးအပေါ်မှာ စိတ်၏ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ မိသားစုဝင်အားလုံးအပေါ် ဘုရားသခင် ဆက်လက်၍ ကောင်းချီးပေးပါ။ လုပ်ကိုင်နေသမျှ အမှုအရာတိုင်းလည်း အောင်မြင်စွာ လုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့အတွက် ကောင်းချီးပေးဖို့ ဒါကို ဆုတောင်းပါတယ်။ Shaling ginra jawng lamang mungkan ni hta e hpaji hkaja nga ai shayi shadang sha ramma kanau sha ni yawng hkra hte mung, hkam kaja ngwi pyaw ai hte hpaji ni hpe shing lum ai hte hkaja lu na matu shaman ya rit ga. Hpaji teng ya npawt anhte hpe tsawra let lam woi nga ai, hkye la hkrang la sai, Nazaret wa Yesu mying ningsang hta, chyeju shakawn ap nawng akyu hpyi ga ai Karai Kasang Wa e. Amen. Lamang 91 hte maren, anhte BME program a facilitator rai nga ai Sara Bai Daw Suring Du kaw na shana ra ai lam ni hpe shana ya na hpyi ten ri. Hte a, nambat 6 lang a NC College jawng yu poi hpawng hta sa du shawng bu ya ai, anhte a tsawra hkungga ai nu wa ni, sara sara ni hte, jawng wa ni a kanu kawa ni, anhte a yin tsaw shaga da ai manam ni yawng hpe, anhte NC jawng a gawng lai hku nna, kalang bai hkap tau hkalum la lam tsun mayu nngai law. Dai ni anhte i, shana ra lam hta shawng nnan hku na i, ndai ram mi hte i lamu marang i, tsawmra mi yawng ngawn re mungga i rai timung, dai ni anhte chyeju hpring ai aten langai rai nga ai i, shawoi na zawn re anhte jan gai htet ai sha, bu bu di di hte na sa du shawng lam kabu ya majaw mung, anhte NC hku na mung, grai chyeju dum ai lam kalang bai tsun dat mayu nngai law. Anhte a jawng ma ni hpe sa du shawng lam kabu ya ai, i, manaw manang ni kanu kawa ni a majaw anhte malu masha ni mung hkyen jang da ga ai. Dai hta e, anhte malu masha ni hpe shinggan pru wa ai ten gaw, anhte a jawng ma ni hku na langai hpra rai na i, garan ya na ga ai. Dai gaw rai na i, tinang ra i, tinang na matu, tinang langai hpra rai na, tinang ang ai i, nta i, shinggan hkan e bai jawm sha na matu kalang bai saw chyen nngai law. Ngu na i, alap mi hku na gaw, ginra ntsa gaw i, shara la taw ai, sara sara wa ni a matu jawm e, anhte ndai ginra makau gaw, anhte i, sha i, sha ku hpe anhte hkyen lajang da ya na ga ai, dai majaw du sa wa ai manau ni a matu gaw, anhte i langai mung hprai sha, anhte shinggan gaw pru wa shaloi, anhte a junior jawng ma ni hku na lusha ni hpe langai hpra garan ya na re ai, dai hpe i chyeju lusha hpe la di she anhte jawng wa ga ngu na tsun yu nngai law. Dai ngut ai hpang, anhte i jawng ma ni hku na shana shagun da ai, anhte masat yan sanit BME jawng ma ni hku na shanhte saw hkrawk hkaja da ai i hpaji hte seng nna shanhte ndai nhpye, nsi nhpye hpe ma galaw da lam nga ai, dai hpe mung mai n-gun jaw la ga ai. Ngut nna anhte BME program kaw na i dai ning she shawng ningnan pru ai, anhte a BME ni a ja ni hpe ma mai n-gun jaw ga ai. BME ni a ja ni gaw jawng ma ni nan i saw hkrawk hkaja da hpe jawng ma nan i editing galaw ai, yawng shanhte nan shagu shaja da ai, shanhte a rang rai nga ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni yawng mung, anhte a i jawng ma ni a hpaji hkrum na matu a rang bang na hpe mung i ga saw let mi n-gun jaw ga, ngu na tsun yu nngai. Shana ra lam hpe i dai ram mi hte hpung ning dat nngai, chyeju kaba sai. Lamang 112, 13 hte 14 hpe hpawt na, anhte galaw na matu, BE program manager rai nga ai, Sara Num Lashi Ji Awng kaw na, malu masha chyeju shakawn, hpyi hpung dai hpang, rawng htum ai hpe shakawn rai na, Reverend Father Doctor Joseph Paul Yung wa shaman ai hte, dai ni na, City College a hku lang na jawng yu, chyeju shakawn nawku hpung lamang hpe hpung la na re. BME Program Manager rai nga ai, Sara Kashi Ji Awng hpe hpung sha chyeju shakawn hpung la na matu, hpung ga lai sa shaga dat nngai law. Chyeju shakawn rai nre shi yang, anhte Nsi College kaw na galaw nga ai lamang ni hte seng nna i, kaji mi tsun jahkra ai lam galaw mayu hku re ai. Anhte Nsi College hku na me e, anhte sharin ai lamang kaba kru hpe e, anhte galaw nga ga ai. Dai ni gaw anhte ndai lamang kaba kru galaw nga ga ai kaw na me e, ndai Business Management and English ngu ai lamang langai na jawng yu poi rai nga ai, ngu jang gaw, anhte lamang ni hpe ntsa lam kaji mi tsun dan yu ai. Nsi College hku na galaw nga ai lamang hta langai gaw, anhte Language Training School, ndai LTS hku na me e, anhte English hte Japanese ga laika sharin ai lam hpe e, anhte galaw ya nga ga ai. Lahkawng hku na gaw, ya dai ni jawng yu ai Diploma in Business Management and English nga hpe anhte galaw nga ai. Masum hku na gaw, anhte amyu sha hpaji jawng ni gaw e sharin na matu, ndai sharin sara sara nu ni rai nga ai. Teacher Training Primary i ndai shata matsat hpe e anhte galaw nga ai. Mali hku na gaw, anhte ndai Teacher Training ndai Secondary ngu ai hpe e anhte galaw nga ai. Dai ngut ai hpang gaw, anhte Diploma in Teacher Education ngu ai hpe e anhte galaw ai lam ni nga ga ai. Kru hku na gaw, anhte Nsi International High School ngu na me e, ndai American GED curriculum hpe e lang rai na me anhte sharin achyin ai lam anhte lamang kru hpe galaw nga ga ai. Ngu jang gaw, dai ni anhte 2024 ning hta e anhte ndai lamang kru hku na jawng ma yawng gaw anhte 300 grup yin rai ga ai. Dai ni na ningbaw ningla, dai ni na ramma anhte shalat dat lu saga ai. Ndai lam ni mahkra gaw Madu Karai Kasang wa a chyeju jaw ai chyeju sha rai nga ai. Ma ni matut na me e, shanhte galaw hkawm sa wa na bungli bungsi mahkra hta Madu Karai Kasang kaw nang lawm ya nga rit. Ndai lamang ngut re ai ten hta e mung, anhte hkumhkrang ga ra nga ai n-gun asak lam hte malu masha ni hpe anhte rau sha jawm hkam la na rai nga ga ai. Ndai malu masha ni hpe e hkyen lajang ya ai, daw jaw daw yau ai hkum ngau shagu a ta amu ara za mahkra hta mung chyeju jahpring ya mu ga. Malu masha hte e bau maga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying sang hpe gang let e rau sha jawm hkam la nga ga ai law. Amen. Anhte a hpyi ai Karai Kasang, Kawa Kasha, chyoi pra ai wenyi a shaman ai chyeju gaw, dai ni, jang a muk la sai shagu shadang sha ni ndai hpe shawa ntsa e mung, kanu kawa, kanu kanau, chyeju dingli wunta masha ni a ntsa e mung, Nsi hpang kawmti rai hku shagu, dak shagu a ntsa e mung, yu kat wa nna, hkum hpang wa tsun ya nga u ga, amyu sha yawng, mungkan malang dep ai hpaji ni hpe sharin hkaja nna, mungdan hpe, Karai a mungdan hpe, dang dang ai hte, hkrat hkrang, shadang mahkrum myit ra, mahkri rap ra ai hte, hkawm sa wa lu hkra, gaw gap la lu ai, shaman chyeju ni jaw let, hkum hpang hpe woi awn nga u ga law.